C'est quoi que tu veux que je fasse? Ça. Tu veux que je rouvre ça? Yeah. Et c'est quoi ça? La ning ning. Mais non, c'est de la pâte à modeler. Bah dis le pâte à modeler alors. Ah ouais? On n'y est pas. On y est. C'est quoi ça, Aube, déjà? C'est quoi? Ça s'appelle comment ça? C'est quoi le nom de ça déjà? Eh, c'est quoi ça? Écoute-moi. C'est quoi ça? Dis-moi-le, je te le rouvre. Dis-moi-le. C'est quoi le nom? Non, ça s'appelle comment? Mais non, c'est de la pâte à modeler. Tiens, je te le rouvre. Avant? Je crois qu'elle est trop sec en fait, on peut l'acheter. Voilà, on va la mettre à la poubelle. On la met à la poubelle demain? Non. Pourquoi non? Mais si, ça va à la poubelle, ça fouille. Allez, tiens, je vais acheter la petite cabane là. Tu veux que je la mette à la poubelle ça? Non? Tu veux que je la jette? Fais coucou à la caméra, vas-y. Non, comme ça, coucou. Dis bonjour. Dis au revoir. Dis maman. Dis... Qu'est-ce qu'il fait le lapin, tiens? Le cochon, il fait quoi? La vache? Le cheval? Le chien? Non, le chien. Le chat? Le chat. Et la petite poule? Et la poule, elle fait quoi, la poule? Non, écoute-moi, le coq, il fait quoi, le coq? Hein? Et le poisson, qu'est-ce qu'il fait? Ah bon? Il est là-bas, le poisson.